Díomh, tá Seachtain na Gaeilge lingi láthir. Chana sa táú. Is mé sé élín tá mé ceirh bliain de glís. Bhí mé sa seo Oliver bhí sé go húntaach san. Is mé sé Cameron I rim rugby le Richmond. Is out half me. Is it Paul O'Connell an Imroad is Fairdown, Slán. Is Jean is Misha. Díagwis, is mis Amy. Agus is mis me Tá Seachtain seo Seachtain na Gaeilge. agus bé mé ag Hogan Park a rinne seachtain. Mar is Bralin Gaeilge. An bhfuil tú sé Caintlam? Is mé sé Jordan. Is málam ag Immer Soccer. Is fearlam Man United agus Hernandez. Dimmer mé le Glenview Rovers slán. Is mis níomh tá mé trí. Is mis Valerie smálam Pelguelach I mrím le Crumma Tommy Town slán. Is mis níomh tá mé trí brinú Dave Dees. Is even nom cacha mé ó a bháthir. Is Misha Sean. Smalum Soccer. Imreen le Crumma. Is Fairlam Man United agus Chris Smalling. Slán? Good.